Sampai masih kita membaca kitab Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad karangan Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, aslu jami'il khataya hubbud dunya wa aslu jami'il fitani man'ul usyri wa zakati, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis yang maknanya, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pangkal asal daripada seluruh kesalahan, seluruh dosa, seluruh kejahatan itu adalah hubbud dunya, cinta dengan dunia. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan para ulama seringkali memperingati kita di dalam masalah bahaya, di dalam masalah mencintai dunia, yang dunia itu akan menjerumuskan kita ke dalam kemaksiatan atau lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin sudah beberapa kali kita lewat tentang masalah perkara dunia. Jadi setiap atau seringkali nasihat-nasihat ini berkaitan dengan masalah dunia, saking bahayanya dunia ini di dalam kehidupan kita. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu taala anhu, ujar Sayyidina Ka'ab bin Malik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ujar Nabi, madzibani ja'iani ursila fi ghanamin bi absat laha min hirsil mar'i alal mali wasyarafi lidinihi, rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi yang sanadnya hasan sahih daripada Sayyidina Ka'ab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, tidaklah dilepaskan madzibani ja'ian, tidaklah dua ekor serigala yang kelaparan dilepaskan di tengah-tengah domba. Jadi dua ekor serigala, karena serigala ini termasuk binatang yang sangat buas bila sudah kelaparan. Jadi inya binatang pemakan daging dan termasuk binatang yang sangat buas. Apabila binatang buas seperti serigala tadi yang sedang kelaparan dilepaskan di tengah-tengah domba, maka apa yang terjadi? Pasti mamuknya, pasti mencabik-cabik domba atau kambing yang ada di hadapannya. Makanya kita aja menyak laparan, ayo kaya apa? Manusia itu lain serigala. Manusia ini latipian bulan puasa, samana puasa, samana panas, samana haus. Coba lihat di kamarian, betul tukarna kenapakah ditukari? Gangan tukar, iwak tukar, minuman 10 macam tukar. Cakanya kawa tuntumnya beritaan. Nah cuman kada kawa karena puasa. Tapi lihat bila sudah buka ganas benar kalau nah cap. Ada mengingat lagi hakun kada kau lagi bergerak nah berokok gin kada kau lagi kekanyangan. Nah kenapa? Karena kebuasan itu ada. Kayak apa? Amun ini serigala, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah dua ekor serigala dilepaskan di tengah-tengah domba itu lebih merusak dibandingkan rakusnya seseorang dengan dunia dan menuntut kemuliaan dengan agamanya.
Jadi dua hal ini bila inya ada di dalam diri manusia, maka akan jadi ganas di dalam kehidupannya di dunia. Maka kada akan memperhatikan lagi siapapun yang di hadapannya, maka akan ditumbangkannya demi menggapai napa nan dikehendakinya daripada masalah dunia. Kada ingat lagi di dang sanak penting napa nan dikehendaki tercapai. Kada ingat lagi di tetangga, kada ingat lagi bahkan di kuitan nang melahirkan, asalkan mendapatkan sesuatu nang menawan di dalam pikirannya. Jadi bahaya benar dunia inilah, sampai-sampai diibaratkan oleh Rasulullah, orang nang rakus dunia itu ibarat serigala nang sedang kelaparan. Lawan nang kedua seseorang yang hendak atau mencari kemuliaan di dalam agamanya, hendak minta muliakan, hendak minta duduk akan di muka ngalih masalah juga nih. Ada hakun jadi imam, ada hakun diganti jadi imam mau juga. Aku nih tak tuha aja, tak berhak jadi imam. Sebenarnya jadi imam ini memang amun inya nang tak tuha tak berhak, cuma amun gigi sudah paculan, huruf pindah kada kana lagi, yang tak anu mai pulang maju. Nah nyaman sebelum nang tuha kadada, generasi ada sudah nang menerusakan. Nah kita juga tahu-tahu juga ada misalnya kekanakan kita, misalnya kayak di Kaladan kan, ada santri-santri kita nang sekolah pesantren misalnya di Kitun atau di Pamangkih nyebulik pesantren, didengar bacaannya indah pas saja disurung bagamatan. Jadi generasi kita kada hilang. Ini napa di kampung ngalih mencari imam, gara-garanya napa nang tatuha bahari kada kun diganti. Pas sudah meninggal sih dan dihakun lagi orang menggantiakan. Kenapa? Karena kada sudah disuruh lagi bulikan sekolah. Nah jadi itu termasuk apa ngarannya siasat nang baik bagi kita nang sudah berkeluarga ini, yaitu menyuruhakan anak-anak kita nang baru pulang pesantren disuruhakan bagamatnya jadi imam. Nah tapi juga nang bisi kemampuan, jangan juga hanya 2 minggu pesantren sudah suruh jadi imam. Nah apa hendaknya ada masjid lagi nya, hanya 1,5 bulan di pesantren bulik baca 2 haul aja, belum hafal lagi jadinya 2 haul tasripan lah, jadi ke pesantren belum hafal suruh baca 2 haul bulik. Nah itu kan tal semangat pulang masyarakat kayak itu. Nah dilihatnya juga, oh ini 4 tahun 5 tahun kira-kira apa sudah 2 berdua, nah ditawari. Nah supaya kita jangan apa ngarannya, jangan sampai apa ngarannya nang tuha sudah kadada lagi, kemudian generasi kadada nang menerusakan. Harus ada nang menerusakan generasi yang akan datang. Kemudian hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman bin Affan anna Nabi SAW qala, pernah Nabi SAW berkata, laisa libni adam hakun siwa hadhil khisal, bukanlah bagi anak manusia itu hak selain beberapa ini perkara tentang masalah dunia nih. Jadi hak kita sebagai manusia dalam perkara masalah dunia ini, inilah hak-hak kita. Yang pertama ujian Nabi, baitun yaskunuh, rumah tempat tinggal hagan kediaman, itu hak kita. Setiap insan, setiap manusia haknya mengumpulkan duit supaya membangun rumah nang layak lawan inya. Dan nisbat kelayakan itu tergantung masing-masing kehidupan, karena kada kau disamakan. Nah kehidupan orang tuh beda-beda. Kada kawan nang kayak pian mulah rumah hendak nang kayak Haji Ijai, kada kawa agan mau tontong saat mati hanya tontong. Nah misalnya rumah kayu muka 6 atau muka 8 panjang 10 itu kawa aja tontong. Mau ulah rumah muka 16 panjang 70 ya mana tontong kepanjangan kagak nalan rumah nang sederhana aja, nang sesuai standar kehidupan kita. Ujar Rasulullah, rumah itu hak kita. Artinya kita mengumpulkan duit, bercari, berusaha untuk menghasilkan dapat rumah ini, bukan termasuk orang yang cinta dunia. Baitun yaskunuh, rumah tempat tinggal agarnya berdiam. Kemudian wasaubun yuwari auratah, pakaian untuk menutupi aurat, ya minimal baju-baju yang sederhana. Kada sarana nang mirip-mirip, nak kada sarana nang 5 juta sabuting baju kada sarana, atau tapi nang 4 juta kada sarana.
ya yang 100.000 tangan 200.000 kau haji kita menukar. Kemudian Rasulullah wajil pul khubzi wal ma'i, kemudian sekeping sepotong roti lawan air putih. Itu hak kita sebagai manusia, sebagai anak Adam. Selain daripada itu, yang lebih daripada itu, maka kaina ada hak-hak orang lain yang perlu kita tunaikan. Bila lebih, maka kita harus mengeluarkan zakat. Bila bisi anak, bisi bini, maka kita wajib menafkahi anak bini. Menafkahi anak bini aja nilainya pahala. Ujian Nabi SAW, Rasulullah SAW bersabda, man amsakalan min amal yadih amsa maghfuran lah. Siapapun yang di sore hari kelapahan sebab inya berusaha, maka ujar Rasulullah amsa maghfuran lahu, sore hari itu diampuni dosa-dosanya. Jadi harus benar berusaha nih, pian menurih berpahala, pian bekabun berpahala, asalkan niatnya hendak menafkahi anak bini daripada jalan harta nang halal. Kemudian pula ada lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Ada hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul fuqara al jannata qablal aghniya bi khamsi mi'ati amin. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun sahih. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang fakir miskin itu terdahulu masuk surga dibandingkan orang kaya 500 tahun. Khamsi nami'ati am, 500 tahun. Jadi pian mun kita di sini insyaallah terdahulu masuk surga. Nah, amun inya pintu dari miskin. Artinya dari segi ukuran harta kita ini termasuk miskin dibandingkan orang-orang kaya. Maka kita bersyukur, alhamdulillah sekarang kita berada di dalam keadaan itu sangat dipuji oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahayalah cinta dunia ini, sangatlah bahaya. Sampai-sampai dalam hadis sahih ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh salah seorang sahabat yang bernama Abu Ubaidah bin Jarrah. Nah, Abu Ubaidah bin Jarrah ini disuruh oleh Rasulullah tulak ke kota Bahrain untuk mengambil harta pajak untuk dibawa ke kota Madinah. Kemudian di malam hari kaum Ansar itu orang-orang Madinah yang menyambut kedatangan orang yang berhijrah dari kota Makkah, itu kaum Ansar. Di malam hari orang-orang Ansar ini mendengar bahwasanya Abu Ubaidah bin Jarrah datang membawa harta yang banyak dari kota Bahrain. Jadi terkumpul harta banyak, harta pajak, kemudian dibawa ke kota Madinah. Orang-orang Ansar mendengar. Subuh, sebelum sembahyang subuh, itu orang-orang Ansar berbondong-bondong datang ke masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, di bak masjid. Karena tahu Rasulullah pacang bagi duit. Kita genlah mun di kaladan ni tahu pacang bagi 200.000 seorang, baurak lapik tupang pacang di luar, ibak orangnya pacang bagi duit. Karena urusan bagi duitnya di mana aja lah, di mana aja banyak. Jangankan di benua kita, di kota, di kampung, di Arab gen, mun pacang bagi duit banyak orangnya. Nah, bagi duit pacang. Karena tahu Rasulullah itu kada ketujuh menyimpan harta. Ujar Rasulullah, andai kata aku bisi amas kayak gunung Uhud, maka tidak senang di hatiku memalamakannya terkecuali untuk menutupi hutangku. Jadi hendak dibagi sidin sebelum esok hari itu dibagi udah duit nang kayak gunung Uhud amas. Namun kita mun kawak kayak gunung Uhud tuh amas masukkan ke rumah biar bungkas rumahnya, yang penting gunung Uhud amas masuk ke rumah. Nah, jadi paling ada Rasulullah ini kada ketujuh sih menyimpan duit, kada senang Rasulullah menyimpan harta. Makanya ujar Sayyidina Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggal kadada meninggalkan kami dinar wala dirham, kadada sama sekali duit, terkecuali ada makanan sedikit di wadahnya. Sedikit tak ada makanan di wadah.
cahaya ibaratnya beres itu ada lagi di kadut 1,5 liter atau salitar, ini tupang lagi ada sisa kan. Kada ada lagi tang ketika Rasulullah meninggal atau meninggalkan duit di rumah. Mun kita yalah tinggalnya agan mati aku kan aja gan payah kayaknya, nah macam-macam kan agan payah segala. Rasulullah kada meninggal apa-apa, artinya Rasulullah hidup tuh sakit pada kita. Jadi nang kita rasakan sakit sekarang ini, nang kita keluhkan itu tak nyaman pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi pian banyak baca sejarah, renungilah sejarah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur di atas karpet daripada pelapah kurma. Jadi pelapah kurma itu diulah karpet. Wadah kita nih mungkin kayak kumber. Pelapah yang ada orang baju masih nang buan amuntai nang pelapah kumber. Nah diulah karpet guring Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas sana. Waqama waqad asara fi jambih, bangun dari tidurnya maka bebalar lembung Rasulullah. Kemudian kira Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah lawi takhazna lakal wita, wahai Rasulullah bagaimana mun kami cariakan yang lebih empuk daripada karpet pelapah kurma. Ujar Rasulullah, ya Abdullah, wahai Abdullah bin Mas'ud, mali walid dunya, tidaklah bagiku dan bagi dunia ini bersatu. Aku ujar Rasulullah, aku lawan dunia ini kada menyatu. Ma ana fid dunya illa karakibin, tidaklah aku hidup di dunia ini terkecuali diibaratkan seperti orang yang sedang berperjalanan. Ujar Rasulullah, aku ini di dunia ini kayak orang nang tulak di perjalanan. Istadzalla tahta syajaratin, yang berteduh di sebuah pohon yang rindang. Ada pohon yang rindang, karena di Arab itulah banyak gurun lah daripada pohonan. Menurut kita nih di mana aja rindang, apalagi pian di Kaladan sini padang sabet ya lagi. Nah, amunnya di Arab tuh jarang ada padang tandus saja. Makanya orang Arab tuh pian kisahakan rumahku anu tawingnya papan, atasnya hatap, dipercaya orang. Di mana jurang rumah dia itu hancur bener, ada percaya. Sama pian juga jurang kami rumah di Yaman tuh tanah, ada percaya pian. Ulun aja ada percaya. Rumah tanah, tuh tanah-tanah kita nih. Tuh dulu orang rumah. Wah, itu dusta war aja lu nah, ada mungkin bangun samin akal masih mencerna, tapi mun tanah ada mencerna. Sampai ke Hadramaut ulun jepai rumah orang dasar tanah nah, ulun kurik nah. Rapai tanah, orang mau ulah rumah lawan licak. Nah, licak setelah kan orang. Cuman udah kita nih kadang awal 2 kali gin hujan, luntur am licaknya. Situ jarang hujan. Nah, jarang hujan. Jadi ada perbedaan sedikit. Orang sana gin setengah ada. Mun wah ini orang percaya kenapa? Karena HP. Nah, HP wah ini ada terus klik nah aja pian Hadramaut keluar dah. Nah, pernah anak pian lihat. Nah, mun dahulu di zaman 2008-an itu belum ada tapi pian HP. Paling ada nang dert poliponeknya tuh gini tih bukan bahari ya jakawan bergerak aja. HP bergerak aja bahari oh nih lihat ditaruh ke kawanan ada ya hard dah HP yang bergerak. Nah, jadi apa ngarannya ke belakang, apalagi di Hadramaut makin terkebelakang dunia lah. Nah, dunia terkebelakang. Nah, jadi ujar Rasulullah, illa anna karakibin istadalla tahta syajaratin summa raha patarakaha, kemudian berjalan dan ditinggalkan rindang pohon yang sejuk, yang nyaman, berdiam di bawahnya. Muntrik panas matahari benar pian di tengah hutan, kemudian pian benaung santai di bawahnya sin nyamanan, tambah pulang angin. Nah, cak berabah itu taguringan kan, cak berabah taguringan saking nyamannya. Tapi hakunkah pian begena seumuran di bawah pohon itu? Ndak pun, siapa pun begena di bawah pohon itu. Hakun bulik ha. Jadi Rasulullah bulik kayak itu ujar Rasulullah. Hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah dalam hadis lain daripada Abdullah bin Umar, ujar Abdullah bin Umar, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimangkibai. Jadi suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kemudian memegang 2 pundaknya Abdullah bin Umar. Bila memegang 2 pundak itu biasanya berpandir nang bakurina. Adalah orang pandir mengikuti 2 pundak tuh kecuali memadahi nang bujur-bujur panting. Amun ada panting-panting sakila saja nih kada dipegang pundak.
nya Abdullah bin Umar, ya Abdullah, kun fid dunya kagharibin au abirin sabil. Ujar Nabi SAW, jadilah engkau wahai Abdullah di dunia ini kagharibin, seperti orang asing. Orang asing, orang yang datang dari luar ke kampung kita, itu orang asing. Misalnya orang Inggris datang ke Kaladan, itu orang asing. Adalah orang Inggris datang ke Kaladan bayar rumahnya, ada palingnya bawa tas rangsil hagan keperluannya. Kun fid dunya kagaribin au abirin sabil, atau seperti orang yang bepergian di jalan. Sehingga Abdullah bin Umar berkata, ujar Abdullah bin Umar, idza asbahta fala tantadiril masa, bila sampai umur waktu subuh jangan menghadang kamarian. Wa idza amsayta fala tantadiri sabah, bila sampai kamarian jangan menghadang subuh. Artinya gasak lagi berbuat baik, jangan menghadang waktu, karena kita kada tahu kapan kita meninggal dunia. Kemudian ujar Abdullah bin Umar, wa khudh min sihatik lima radik, dan ambillah bahagian amal baik dari waktu sihat untuk garing. Sesudah garing kita kada kau lagi napa-napa. Kayak baca Quran nih, pianlah sudah kaur mata kada kau lagi baca Quran, biar hendak nah Quran nak tiring ke atas, tiring ke bawah, tatap kada kelihatan tulisannya, tatap di sini kayak banyu beah, kayak banyu karoh, kada kelihatan jadi satu udah tulisannya. Kenapa? Karena waktu melihat kada nak membaca. Nah, kesempatan itu datang satu kali, umur kita ini sekali aja, kada kau dua kali lah. Nah, kemudian lagi kita batis gagah hendak tulak ke masjid, sudah kada kawal lagi sakit lintuhut, kada kau lagi tulak. Nah, jadi tampul sigar. Wa khudh min sihatik lima radik wa min hayatik limautik, dan daripada waktu hidup engkau untuk mati engkau, ujar Abdullah bin Umar. Nah, jadi kembali kita kepada cerita yang diceritakan oleh Sayyidina Auf. Hadis Rasulullah SAW menyuruh Abu Ubaidah bin Jarrah mengambil harta pajak ke kota Bahrain, membawa ke kota Madinah. Di malam hari orang Ansar tahuan dah tersebar habar di mana-mana di kota Madinah. Akhirnya di pagi hari orang-orang Ansar memenuhi masjid Rasulullah SAW karena kebutuhan mereka. Ini mereka nang langsung lawan Rasulullah hidup lah, buhannya langsung lawan Rasulullah SAW sezaman. Ketika mendengar datang sebahagian daripada kekayaan dunia, harta benda dunia datang, tumbur juga berkumpulan. Apalagi kita ini jauh banget lawan Rasulullah SAW. Bepadah kada hendak mustawara, aku aja biar berbagi duit tetap kada turun. Nah, mustawara setiap manusia itu pasti hendak, cuman paling-paling gengsi, tergantung gengsinya masing-masing aja. Karena kebutuhan, memang kita perlu lawan harta dunia yang sedikit itu. Kemudian Nabi SAW langsung jadi imam. Setelah Rasulullah jadi imam, kemudian Rasulullah SAW memalingkan badannya dan Rasulullah tersenyum. Kurihing Nabi SAW. Ujar ulama mentafsirkan hadis ini, Rasulullah itu kurihing karena melihat sifat kemanusiaannya para sahabat. Memang setiap manusia ini perlu naya, perlu duit, perlu harta. Kemudian ujar Rasulullah bercerita, adunnukum qad sami'tum, aku berprasangka Buanikam sudah tahu dihabar. Jadi kurihingan sahabat kan, kayaknya Buanikam tahu sudah dihabar beritaan. Kurihingan lagi tahu udah dihabar beritaan. Ujar Rasul, absyiru wa amilu ma yasurrukum, bergembiralah dan berbayang-bayang indahlah dengan apa yang membahagiakan kalian. Ya silahkan istilahnya nih, aku kayak najar hendak ke pasar paringin nukar ini gitu nah kan, model memikir-mikir akan apa hendak ditukar kayak itu juga. Biasanya kan aku aja bila dapat nang 3,5 aja bulannya aja hendak nukar nah kan ada. Kalau kegembiraan ketika misalnya kayak orang gajian sebulan sekali itu kan, oh parak tangga 28, oh parak udah bulan anom banyak ajinan, karena pecang keluar duit. Nah, atau misalnya biasanya jar pembeletikan getah nih, lalu misalnya hari Minggu, oh
isok Senin kita umanya aja karena pas petiki orang dulu. Nah, mudahan pang jangan nih. Petiki orang dulu ya pandak ada menyumpah-nyumpah ya habis jar bawang 100.000 ini. Bawang naik pulang ajar bawang. Nah, naik pulang bawang. Getah ada mulai naik li hari hujan bawang naik, gula naik. Ya Allah, ya mudahan dan kau aja menukar. Ada bapais biar larang 1 juta ke 1 kilo bawang cuman pian kau menukar parah. Penting kau menukar cuman nang sakitnya apa kada kau menukar nang menyakitakan kita hidup nih nah kada kau menukar kita. Nah membuat PCX itu larang kenapa pian kada kau menukar. Itu benar ya. Mun pian kau menukar apa kada larang ada. Jadi berdoa aja mudahan kau menukar. Manjur ulun berdoa ini kita lamun berdoa ya Allah mudahan sugih mun ulun berdoa belain mudahan banyak berzakat. Mun sugih belum tentu kau berzakat. Banyak kayak orang sugih nang kadisin zakatan. Tapi mun kau berzakat, zakat ini kan per 1 juta 25.000. Bila 2.500.000 berarti 100 juta. Bila 25 juta berarti 1 miliar. Kan bayangkan amun 2,5 miliar zakatnya. Nggak tahu lagi berapa bisa duit pian. Nah ini per 1 juta 25.000 aja zakat. Jadi bila minta lawan Allah ya Allah mudahan banyak berzakat. Nah jadi bilanya zakatnya banyak berarti banyak juga duitnya. Nah soalnya kalau sugih kemudian kita kau berzakat. Kemudian ujar Rasulullah SAW, wallahi demi Allah mal faqra akhsha alaikum. 10 orang manyahan anak kuncinya kayak apa anu wadah kuncinya tuh kan anak kuncinya tuh aja 40 manyahan laki-laki kekar kayak apa gudangnya saking banyaknya berduit. Mana lagi ada kisahnya wah ini ada lagi sampai-sampai milih harta nang takubur dinisbatkan harta karunnya. Nah, harta karun sugih banyak bisi harta. Fir'aun bisi kekuasaan. Di dalam kekuasaannya inya mengaku ketuhanan urjanya aku ini Tuhan yang menghidupkan dan mematikan tapi mana ada lagi kekuasaannya hilang maka itu pang juga kita. Nah kalau urusan dunia ini akan hilang sirna tapi amunnya pian jadiakan dunia yang pian miliki itu kebaikan maka akan dikenang orang sepanjang masa. Misalnya nih masjid nih ujar pian rumbaklah sabuhan masjid aku biayai kan jauh orang behari itu masjid itu ulahan haji si anu kenapa karena sidin wani menjumbang. Nah, wah ini mana ada lagi kita apa karena itulah yang membuat nama pian abadi makanya kan ujar ulama kan tani bisum atik fa innaha ta'isyu atwalu minka pelihara jagalah kehormatan karena kehormatan itu lebih panjang umurnya dibandingkan kehidupan kita. Kalau ini kehidupan kita 60-70 kita meninggal ya paling banyak 120-130 itu sudah banyak batu umur kemudian kita mati. Tapi kalau harga diri martabat kadang-kadang dikenang orang sepanjang masa. 7 orang bahari nang menyumbangkan tanah 7 orang bahari sidin tu nang bawa kap ke masjid maka kuburannya bakar amat banyak kayak tadi fadilat-fadilat nang kita gapai dengan akhirat sehingga kita dapat kemuliaan di dunia dan di akhirat. Jadi kesimpulannya masalah hubud dunia kita kalau kadang-kala berlepas dengan hubud dunia minimal kita jangan bakhil lawan dunia yang kita miliki, jangan pamalar. Karena ujian Nabi SAW la yajtami fil mu'min amrain, tidak bisa berhimpun di dalam diri orang mukmin ini 2 macam. Bila orang tuh bujur-bujur iman lawan Tuhan, beriman lawan Rasul, beriman lawan hari kiamat, beriman lawan kitabnya, beriman lawan takdirnya, sempurna rukun iman yang diimaninya, maka ujar Nabi SAW tidak terhimpun di dalam mukmin 2 perkara. Yang pertama al-bukhlu, pamalar. Orang mukmin itu kan mungkin pamalar. Kenapa? Karena ia yakin harta yang diimpakannya itu masuk ke jalan Allah, masuk ke dalam hari akhirat, kemudian hubungannya di akhirat. Kemudian yang kedua akhlak yang mulia, sifat akhlak yang baik
itu kada dimiliki kada mungkin orang mukmin kada bisi akhlak yang baik. Karena setiap orang mukmin pasti mempunyai akhlak yang mulia. Itu ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah Syarah Arba'in Nawawiyah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam meneruskan hadisnya, wa aslu jami'il fitan man'ul usyri waz zakat, dan asal seluruh fitnah ini ujian, cobaan, musibah, itu penyebabnya apa? Menegah 1/10 dan zakat. 1/10 ya zakat kayak buah kan 1/10 bani 1/10, bila 400 gantang kan 40 gantang zakatnya. Itu usri. Zakat yang lain, zakat harta jualan, zakat emas, zakat segala macam, itu zakat. Itu ngarannya jurang atap umum kepada khusus. Usyur itu nang di zakati 1/10, zakat itu secara umum zakat. Kenapa garang menegah zakat ini asal daripada segala fitnah? Yang pertama, fitnah untuk dirinya seorang. Ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma dha'a malun fil barri wal fi bahrin fi barrin wala bahrin illa bitarkiz zakah. Tidaklah sirna harta usaha nang di darat nang di laut terkecuali nang marusakakan harta tu kenapa kada mengeluarkan zakat. Kada mengeluarkan zakat itu nama binasakan harta kita. Andai kata orang-orang kaya mengeluarkan zakat sesuai dengan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mungkin kada banyak orang miskin yang berteriak di mana-mana kelaparan karena kemiskinannya. Tapi karena orang kaya ini menahan zakatnya atau mengarahkannya kada pas arahan yang disesuaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Nah, bahkanlah apa ngarannya, zakat itu perkara yang wajib. Nah, Nabi SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis, dawu mardakum bis sadaqati wa hassinu amwalakum biz zakati. Oh, tapaling lah hadisnya tapaling. Ujian Nabi SAW kayak ini, hassinu amwalakum biz zakati wa dawu mardakum bis sadaqah. Ujian Nabi SAW, peliharalah harta kalian itu dengan dikeluarkan zakat. Kayak apa kita memelihara harta kita yang banyak nih toh? Kalau kalian masih banyak bisi lahan segala macam cair, kayak apa memeliharanya? Keluarkan hak orang fakir miskin. Nah, tadi apa ngarannya 2,5 kah bilainya harta dalam 1.025.000 dibagi lawan orang fakir miskin. Kemudian pulang apa ngarannya maobati orang nanggaring daripada kalian ujar Rasulullah dengan sedekah. Ini banyak digawi oleh guru-guru di Hadraul Maut. Ujar Habib Ali, kakaknya Habib Umar, kami bila ada nanggaring daripada keluarga kami atau ada nang hendak beranak nang tajepit daripada masalah, maka kami bersegera untuk bersedekah kepada orang fakir miskin dengan niatan supaya disembuhkan daripada penyakit dan dikeluarkan daripada kesempitan kesulitan yang menimpa kami. Jadi bersedekah. Nah, itu jarang kita sini melakukan gitu. Nah, padahal itu termasuk obat Nabi SAW. Jadi ujar Rasulullah, dau mardakum bisadaqah. Ada orang garing daripada kita bersedekah. Mudahan sigar anakku, mudahan sigar aku bersedekah. Kita jarang di sini melakukan inilah. Nah, mungkin entah kada tahu, wallahu alam, atau hanya aja mendengar bisa juga kayak itu. Nah, cuma namunnya di Hadramaut Habib Ali, sebelum kami berdoa ke dokter, berobat, maka nang dahulukan apa sedekah. Nah, sedekah seapa kadar kemampuan kita, niatan untuk supaya disembuhkan daripada segala penyakit. Kenapa? Karena orang yang dapat penyakit itu datang dari Allah, yang menyembuhkan Allah juga. Kayak kita aja lah, umur panjang, sehat badan, sehat walafiat, itu karena Allah Subhanahu wa taala, kada ada kuasa kita. Kayak apa kita nang kayak musim tadi aja kan musim penyakit, kayak apa kita menolak amunnya kada kalihatan musuh harat, kalihatan kada, bebanda kada, timbul isuk hari kada merasa juga, mencium kada bebau, makan kada berasa. Nah, jangan aku runa aku han, siapa ada nang tahu, kayak apa kita mahindir di rumah disuruh
di pengarannya di warung jaga jarak tapi di rumah berkumpul. Ya Pak. Tapi jar kasus nang banyak di musim corona tadi banyak nang betianan. Nah berarti kan tak kurang mah hindar sedikit kebanyakan di rumah kalau juga tapi ada begawinya. Nah jadi meningkat beleluan produksi. Ada magan juga digendakan di rumah lelakian atau orang cak bagian di rumah meningkat pulang produksi di Indonesia. Nah, banyak nang mati banyak pulang nang beranak. Jadi adil aja kayak itu. Nah, jadi dua macam ini nasihat Nabi SAW. Yang pertama, pangkal seluruh kejahatan itu cinta dunia. Meskipun jero ulun kita kadang kau memungkiri dengan cinta dunia, kadang kau kita mungkiri lah aku jangan ada hendak di duit, kadang kau ngalih karena memang kita perlu. Ya minimal kita bilainya sudah cukup dengan keperluan kita, maka kita mikirkan orang lain. Bila kadang kau mikirkan lawan orang lain lawan harta pian mikirkan orang lain itu lawan zakat pian. Nah bila kadang kau mikirkan, bila kadang orang lain ini siapa? Yang lain daripada tanggungan pian dan sanak umpamanya dahulu ujar Nabi SAW, as-sadaqah alal qarabah falahu ajran. Memberi duit sedekah lawan keluarga itu dapat 2 pahala. Namun kita memberi lawan orang kampung biasa, nasa kampung kada kaitan keluarga itu dapat pahala sedekah. Tapi kalau pian memberi isapupo pian, dang sanak pian dapat 2 pahala. Ujar Rasulullah falahu ajran, dapat 2 pahala. Yang pertama ajrus sedekah, pahala sedekah. Yang kedua ajrus silah, dapat pahala menyambung silaturahmi. Pian dang sanak pian lah bila indah marang-orang tukarakan sabina muter sekupi sebuah ranai kadang ngalih-ngalih kira aja pang itu nah atau kirim mereka duit 1 jutaan ada duit hadiah gan pian ka atau dingai 1 juta. Wah bahibur pang di rumah alhamdulillah aja dapat rezeki aja mbak bakalahian ini lawan dang sanak. Maka subhanallah lah kita nih lawan keluarga tak mudah sedikit bakalahi lawan daripada orang. Kita nih lawan keluarga pian lah betatai rumah londang sanak rancak bawal melon di orang betatai tak orang sedikit bawal. Itulah ujian kita untuk mempererat silaturahmi, mempererat hubungan di antara saudara ini, karena syaitan ini rancak menggoda-goda kita. Sampai-sampai di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ada anjuran, ini anjuran lah bukan kewajiban. Anjuran di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah disebutkan jar al-qarabah tuzar wala tujar. Keluarga itu bila kita hendak bolah rumah nang bagus itu dijauhi, jangan ditatai. Itu anjuran, tapi kada kewajiban lah. Nah, memintuha menggunakan jamin tuha biar kada betatai sini kada menggunakan ikam paksa aja kan. Nah, cuma amunnya nang dianjurkan dalam agama, anjuran haja jangan kewajiban. Al-qarabah jar tuzar wala tujar. Dang sanak itu bagus apa? Diilangi, bukan ditatai. Kenapa? Karena bila ditatai ada tuh kayaknya napa-napakah? Kada saurang bini saurang. Muat uja ulun lawan kakak itu uja maagaki ulun nukar amas padanya ada maagaki tabarong keluar bener pada rumah hanyar pakai amas hanyar. Nah, jadi macam-macam percikan api segala macam. Nah maka apa ngarannya jaga kita silaturahmi lawan dang sana, jangan sampai tahuan lawan dang sana lawan orang lain baik, lawan dang sana kada baik, lawan kuitan baik, lawan kuitan orang baik, lawan kuitan seorang kada baik. Itu musibah lah. Nah musibah. Nah tapi Nabi SAW mengatakan kepada kita dunia ini nang paling berharga itu napa? Ujar Rasulullah kan ad-dunya mata, seluruh dunia ini adalah perhiasan. Sayyidina Ali mengatakan dunia ini malbus, mat'um, masyrub, kemudian malbus, mangkuh, kemudian markub. Jadi Sayyidina Ali nangarannya dunia ini mat'um, makanan termasuk dunia. Setiap orang pasti hendak makan yang nyaman. Aku lapian mandai seumur hidup 30 tahun makan mandai aja. Nah, pas dikuburkan nggak ada hancur, jenazahnya kebanyakan makan mandai, misalnya masin awak. Aku lapian makan mandai tiap hari dah kon, hendak berganti-ganti kan matum. Kemudian masyrub, minuman, itu dunia ujar Sayyidina Ali. Nah, kemudian mangkuh,
nang dikawini itu termasuk bahagian dunia. Tapi Rasulullah mengatakan kan, ad-dunya mata, seluruh dunia ini perhiasan, tapi wa khairu mataiha al-mar'atu shalihah. Dunia ini seluruhnya perhiasan, tapi sepaling baik perhiasan apa? Bini nang shalihah. Bibinian kita juga, dunia ini seluruh perhiasan, tapi nang paling baik perhiasan apa? Laki-laki nang soleh. Nah, laki-laki nang soleh. Aku jar katuju bisa laki nang megana di rumah, jangan katuju. Nang megana di rumah itu pak nguliran manureh. Nah, loh, hendak bisa aku jar hendak bisa laki jar di rumah. Nah, nang katuju di rumah tuh nguliran bercari kena. Nah, menu binian bagus megana di rumah. Nah, tapi jar ulun dari seluruh perhiasan dunia yang paling mulia itu kuitan. Nah, jadi pian jangan sampai membandingkan harta, gawian, usaha lawan kuitan. Kuitan itu di atas dari segala perkara dunia yang paling mahal. Kalau perempuan salihah itu diibaratkan oleh Rasulullah dari mahal daripada segala macam berlian, mutiara, segalanya. Rasulullah mengatakan al-mar'atu salihah itu sepaling baik perhiasan dunia, tapi sepaling mahal perhiasan dunia itu kuitan pian. Jangan sampai pian ada bisi kuitan masih kada masuk surga dengan kehadiran kuitan pian. Minta ridha, minta halal, kemudian bagus-bagus kuitan, mun ada tersalah. Kenapa sampai doa pun, doa jamaah nih, nah kita nih berdoa sama-sama itu mudah dikabulkan oleh Allah. Apalagi wali bertaan pamannya makinnya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Tapi saikung durhaka lawan kuitan kada jadi kabulkan. Nah, saikung aja. Saikung durhaka lawan kuitan parai kada jadi kabul bertaan. Kan saking harapnya apa ngarannya orang nang wani lawan kuitan itu tuh nah menghancurkan dua orang lain. Nah, mudah-mudahan yang sedikit ini memberi manfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan ilmu yang kita tuntut, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan mudah-mudahan orang tua kita diampuni segala dosa mereka, dan mudah-mudahan kita dijadikan orang yang bakti kepada kedua orang tua, dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan yang saleh dan salihat, dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita dimasukkan Allah Ta'ala dalam surga dan dengan tanpa adab, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya man wafaqa ahlil khairil khair wa anhum alaih wa fiqna lil khair wa a'inna li wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.